Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya tampil di Musik Kita Rekor dengan dua sekawang. Saya sendiri Saripudin bersama Rumpis Dandut. Jangan lupa subscribe, share, like, dan komen. Selama ki meringkalinga elong-elo kacapi yalai coritana latinulu sibawa lakasiasi dua mapadaruane. Oke. Tangabani pipalena pole nasata yalla tangabani pipalena pole pacapu pacampanai. Pacampanai nalani palanyu-lanyu iri mana panontong me orwane makundrai anak tamatu ata paraja yang ngadam pelau karangan ngicurita. Iya mi curita karang pasalan nami tahu dua mapada burana sidia salah kasih sidia salah tinulu.
Niyame melakasya si tau rega jama jaman nai andre mina pura-pura tulia mina tungka Cakaro dula matindro nareko purai matindro mapangujul lau mandre abang purai mandre nama panguju silo jambang Naya to sila tinulu matinuli masikura na pikire ke mani babang tinuru na masikura latume makota Bandung iya mana na pajewe untuk ya sang sikura na kuasai mani bahasa 10 ni 2 bahasa sama na naluki manang Bila ko mapanguju napa kelamadu tangga ukwana na tong sugi Hiro Indo na napa nalapan ni sumpan na mabere ada makudang we anakku lakasiasi Madicim kaparing aramu Konarure pikire kimu melo na tau sugi na maciki jamba bangsa tidur kau pergi balak datu na pikiri Aja ne pole ku baine napa matila kasiasi Indo kunca jengeng akatan ne mano papa sapapa sanna torioloe ya pane risegang kala mundalo anna saloe ko purai layat tangai Apang janda mula maganya menanya wai ko natangka kita sugi na galun na 20 heto Tidun na aro pulo na maganya menanya wai koto pura mapasang kitan tumun ramana bola na tuli gati kipusi na mapangujung Indo na Arapasani Indona Nia pura mapanguju Napa nindono tanai Jalan kaki juga aja sendiri Yang ada nasi kumu palit juga nalet bulan atau sugi Tupu niat denaendri Sapu niat cucuran na iya letu yang sebula mak bersalang Nina tamalai beri beresalang
Makedang kakapaparan lumuna pamukayoka-yoka Matindo nalakasya si angka memang para luku angka roka siya tata Yasang nilakasya si milaw dape rangukwana tamakun rayana pasumpugi tapada pisurugi mawe mabela Kalalawat diola matindo nato sugi na lautang kamu anakmu tania dui perlu ia biami perlu asal melo imate kengukulan akan turu Ia balau puaku naku pure matu mateking lalanakan turu enamaka dai baca teking niga mapamula susah cai mariolu ia tunai yala akadini ni ya sori mundi Maprami sininali su Indona jila kasya sinayala tuko tanai jo kanicha lapi Sikomo palijo kana na palatuni bolana na paio ko ading ni gora lupila kasyasi na puwangi induk na induk kuwen cajeng anak tangkamu gak tau sogi Matenduk na lakasyasi tangkamu kau tau sogi na dengan syarat perjanjian lau koyo mati kengo kalalan akan turu eko purau matu mati kela suba mengendri kawin Pura kematu kawing na tatay payundang-undang na makadai baca teking niga mapamula susah cai mariolu iya tunay yala atarili na ya sori mundi Pasala kasesi na palao ne chame na pembendre mapanguju na iya pura mapanguju
Jokani lau kantoro iyalla tu kantoro tamani tungam mateking lai suroi mateke dai gagasi kulana tara pasale papeju abang apure mapaja langsung toli menre kawing na uko bolana pui matalung panipurana kawing ya sang nila kasih sisi pojila da bainena pikire kimani bawang ladat natung si puji ya sang nila kasih siku purani mandrewani na jenna lipatu dalam sutama kamara satu bantal kepala satu sarung dua badan nasi selemat tuloko Natarim pasengi mele na pamoto ni bene na tandu wijela kasiasi weda ikula kasiasi Oto ni jedai mele jaji ni buku nanre cake buku rakuna pecula dapakan rena na tapi muku bangku luku namu pasu kedun nambuku Arwai je puluna aja muawan indrewa mele mukun rewa isaka jukun rewa kuna kulat kumat bulai alku wasi joka ku masih laju kupuro masih laju alasi ko panti buan apa ku malimpawai ko pole malimpawai alasiku siku sidina pa kalau mapa berre kopul ko mapa berre mak ayam imalla kasyasi maka dia kinai lar jama bandrana iye tesogi elai pubene nala to ngamite ata Sana na pamoto la kasyasi nala ni bukunan renan na tapi bangku lupuna na pasute don na matuana arwa aja puluna okoni monro sesana bosi tamasena lala jeliwat lengona aju jeliwat tanana Iyalah tuku bolai nak busan ni roaju maka dari la kasih si jama bandrana iye sogi elai pubene salu jama ngalai ya mana napi gau Iyalah tuku bolana
suruh ni malawase lau masila aju pura si masila aju lau si malawai pura si malempawai malasi je karusi dina palau mapa beri kami menang katempu naman kuno kula kasiasi jama-jama badik jana jama-jama bendrana sama najik lau pigau mewa jik manyam-manyam wak bini anak tau sugina la tu ngamajik ata apa beri tarimpa siang emele makan mayaro paling matuan nala kasih sinala ni kandona nala tuni ampisana napa masuni galungi malanan renyaram meloi pandang nyarena to sila kasyasi ni tani matuan lalaba masulang galung lat me mani galung na palin na ampi sana tukuni masang kisarina siko masang kisarina katuni la kasyasi coro kole mundu balam pena pitawe nona lupa tama ampi saya na sampo iya lena seri pisai me katungan je seri sama na tungan na sangki tungan matwa na we na kukungi seri na patami yang pisai napa me manina kapuya na purana kapune sangi mindre kampung magi je nang kayang pisai taliwat lewat tanona Teta kumala seri napa na tungelo sading liwat tanah nami galak deka pawala sikumo pali dukana napa latuni matuan nama tuan nana kasih sini ya nana tubulai napa kiki ni nyarana ina buka pakapuna sama naji ampisan saparan relatin naparan relaka sia si pura lalan yang pisah yang tak silap bawa matuana
Sina puang je matuana wak motoku nemu putus sanggamu sedimi sanga pole galunge Iyaro pale matuana meloto ngini cai lingarang ni tanda tanganna puleko kantoro tara pasrina mi cai mang ngabamani matuana nak jeni mi cawa kiru maka daya tinai lalang meloto kamaka malatara pasani matiru hiya mak bendisi wanita padi siang mele moto me mane matuana la kasiasi napasani watana na jeni mapadi watangi yo iya mani tukula kasiasi silika bu mala sari mapadi la daya wataku Ya ropela kasyasi memilih akalan na maka daya tinay lalang nasangi ka pamatok kude lawis ang rancana na meromi tungakabalang mawesi simi mate sojo panas yang imele na pamoto la kasyasi na la memang ampisain na la tono jikandona iya masuk ke galunge na iya to siro matuana iya labang na kasyasi na macindaro langi mondri na iya to sila kasyasi na palinda ampisan na upo di sunna galunge na panilaw masangki iya oke. Nah sekian Polomi yang pertama sudah sampai. Nah sekarang tunggu Polomi berikutnya atau Polomi yang kedua. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya tampil di musik kita rekor dengan dua sekawang. Nah jangan lupa subscribe, share, like dan komen. Nah silakan Anda mendengarkan sambungan daripada La Kasyasi dan Latinulu.